Aap, tassa massakkut ullumikkut arsaanerit pingajussaannut piareerpugut, massakkut tullinnguupput tassa arsaattussaapput G44 Qeqertarsuarminngaanniit kiisalu SAK Sisimiuninngaanniit. Ippassaq ullormi siullermi G44 Malamummut ajugangaatsiarluni tallimaarluni ajugaanikuuvoq, aammalu SAK ippassakkussammut 1-0-imik ajorsarnikuulluni tassa G44 tre pointiuteqarpoq. Massakkumullu SAK suli pointinnannikuunani. Taamaammat SAK uani semifinalimut aamma neriuuteqassaguni ajugaaniangaatsiartussaassooq. Aammali G44 ajugaassaguni tassa semifinali qulakkeertussaavaa. Arsarneq naatinnagu qanoq inerneqarnersoq paasineq ajornarmat taamaammat pissanganassooq qanoq inerneqarumaarnissaa. Tassa Qasigiannguit arsaattarfianni massakkut aallakaatitsinerput ingerlateqqilerparput, soorlu saaniittut oqaatigereeraa kikkut arsartussaassasut, tassalu ippassaq aappaa Qeqertarsuarminngaanneersut G44 ajugaareerput, SAK Sisimiuninngaanneersut suli pointinnanngikkallarput. Tassa ilisimaneqartutut SAK periarfissaqarpallaarnikuunngilaq sungiusarluarnissaminnut, kisianni taamaakkaluartoq ippassaq ilisimaneqartutut aamma takuneqartutut Kussammut akiuulluartukasiupput. Tassa uani G44 immaqa avalaqqaartussai oqaatigeqqaalaarsinnaavagut. Tassalu siullermik målmandiaq Knud Brandt, arsartorissalluni Nukannguaq Zeeb, Inooraq Olrik, Steve Broberg, Jan Lyberth, Kunuuteeraq Isaksen, Gideon Kleist, Ilasiannguaq Martinsen, Malik Jeremiassen, Lars Peter Broberg kiisalu Saakguaq Zeeb, sungiusaasutullu allaqqavoq Koorna Zeeb. Uani SAK avalaqqaartussatut pappiliat aajuna tunniutilerpaat, taapallalaarsinnaavoq kikkut avalaqqaarniarnersut. Tassalu Alfred. Avalaqqaartussat tassaapput Alfred Lyberth, Otto Lund, Nikolaannguaq Berthelsen, Otto Stork, René Frederiksen, Jens Frederik Olsen. Jens Erni Johansen. Erni Johansen, Laban Berthelsen, Nuka Karl Hinson, kiisalu marluk kingulliit tassa Qanersu Olsen, Tika Larsen. Larsen. Tassa sukkalaartorujussuarmik allanisimarpusikkamikku uani sungiusaasuuvoq Hans Frederik Olsen. Immaqa nunaqqataasa ateqarmat qaamasumik taasarsimannguatsiarpaat. Hans Frederik Qaamasoq. Tassa aamma taanna ukiorpaalukasimmik sungiusaasuuvoq. Oqaloqatigitsiarneranilu soorunami paarlatsitut ikkuteriataarnerminni arsartorisinnaasat naatsorsuutigilluinnarsinnaasamik ilai. Tassa taakku peqataanngitsut oqaatigivaat, tassalu G44 aallartitsisuuvoq. Tassa G44-kkormi uani tungujortumik atisaqarput, Sisimiormiut qaqortumik atisaqarlutik tuniaritserusaarput kingumut Ilasiannguaq, Ilasiannguup arsaq sigumiusaarpaa. Ilas tuniniassarsiorluni, kisianni tuniniarsiorlugu Sisimiormioq iluatsitsinngilluinnarpoq Nukannguaminngaanniit. Tassa Qeqertarsuarmiut G44 ippassaq aallarteqqaarnerminniit allaanerulaartuni aamma arsartoqarnera marlussunnguanik allannguilaarsimanerat malunnarpoq. Tassa uani arsaannermi qularnanngitsumik ippassartuut imannak sissuernersuartussaagunanngilaq, kisianni taamaakkaluartoq oqaatigineqareersutut SAK uani ingerlaqqinniarnissaminnik iluatsitsiniassaguni massakkut Saakkup arsatiugaluarlugu kukkulaarpaa massakkullu. Otto Lund, siumut. Siumut. Nuka Karl Hansen. Kingumukanneq. Erni Johansen. Kisiannili tunniunnertullugu. Lars Peter Broberg. Kingumut Nukannguaq Zeebimut. Nukannguaq. Qanut. Talerpiata tungaani Jan Lyberth. Lars Peter siumoraluarpaa, kisianni iluatsippallaarnagu. Uani atit ila aajuku. Aap, SAK Otto Lund, Siumungaatsiaq ilumut neriuppaa. Nuka Karl Hansenimut. Sakkut indkast Qeqertarsuarmiunut. Sakkut. Sakkut. Ilumut. Kingumut Ilasiannguamut, Ilasiannguaq. Ilasiannguup siumut 20-tunioriaraluarpaa, iluatsinngilaq massakkut Inooqaq Ulrikkip tigoriarlugu iluatsinngilluinnaqqissaarpaa, kisiannili kinguarsimasuminngaanniit atorneqarpoq. SAK massakkut saassussinialerpoq. Naamik. Aap. Tassa iluatsitsiniarnerat ajornartorsiutigilaarpaa. Lars Peter Broberg siumut, avammungaatsiaq. Angajuminut. Inooqaq Ulrikkip massakkut. Qulaatilaalaanngualaarpaa. Teriaraluarput. Taasumalaalaannguarlugit. Tangilluinnaqqissaarpaa. Tassa G-44 ukiut kingulliit arlallit eqqarsaatigigaanni angusarissaartarnerat arlaleriarlutik pisarnikuuvoq, aamma qaffasissumik inissittarnerat aamma pisarnikuuvoq, SAK-mullu immaqa massakkut tamarmiunngitsut oqaatigineqarsinnaasumik aamma taanna unammineq oqimaakujussinnaavoq uani Qeqertarsuarminngaanneersoq G-44 takusinnaasatsinnik, tassa imaarpunga naammatsilluaqqallutik aamma nakuunerpaaffissartik atorlugu maani takkunnikuusut. Noortu Lund siumut. Ja, tassa SAK-p siumup aallariarsinnaani taanna ajornartorsiutigisaqattaarpaa. SAK-p imaluunniit G-44 qeqqani ingerlaannaq unitsittaramikku. Målmandiata siumut quttigatsiartorsuakkut. Massakkut Gideon Kleist kingumut Nukannguamut, tunniunnera sakkukippoq. Minuteeqqap avammut massakkut indkastertussanngorput SAK-miut, Sisimiormiut. Otto Lund. Nummer 7, Erni Johansen. Nummer 8, Laban Berthelsen. Uniungaatsiaqalu isertitseriaraluarpoq aamma akunnersorneqalaarami. Qasigiannguit sila ajunngivippoq, immaralaalaannguaq, anersaalaalaannguarpoq, seqinninngajattaqattaarluni. Tassa taamaappoq, sila ilummut ilimasuttoqaraluarami, qujanartumik immaqa sialuup unammersuarnut akornusersulinngilaa suli maannamut, kisianni sapaatip akunnera naanerani sila siumut takusimasarput malillugu soorlu sialliangaatsiarniartoq, neriuppugut akornutaassanngitsoq aamma anorissaqanngitsorsuugami. Tassa arfininngorpat silassaq taamannak isikkoqarpoq. Lars Peter Inooqqamut, Inooqqap avammut Kunuuteeqqamut, Kunuuteeqqap kisianni arsaarneqarpoq. Avammut Nuka Karl Henson ingerlatsivoq ilummut, qeqqanoorlugulu kusanartorujussuarmik qeqqanooraluarpaa, kisianni sioqqutsippoq. Inooq Ulrik. Stevie Broberg arsaq massakkut ingerlappaa. Assersorneqarluni. Ingerlanneqalaarlunilu massakkut dommeri sikkerpoq siumut Sakkoramut. Sakkup iluatsitsigaluinnaqqisaraluarpoq. Hjørne. Massakkut Qeqertarsuarmi G-44 hjørnertussanngorput. Hjørneriartorporlu Stevie Broberg. Stevie Broberg, G-44, isuanik. Ilummut, Steve Broberg. Kisianni sakkukinaarlugu. Kisianni SAK-miit aniseqqinneqarpoq. Qanersu I. Olsen. Hjørnemik tuniseqqippoq. Kunuuteeraq massakkut ilumoorissoq, Kunuuteeraq Isaksen. Tungaatsiaq SAK pissiltaqqittukasiugami siulliuffigigaluarpaa målmandillu SAK målmandiata. Naalluataalavippaa. Tassa taanna inuusuttorsuaq eqaalorsuugami paungarujussuaq pisissinnaasarpoq. Tassa taamaappasippoq aamma ippassaq unammilluarnermigut aamma uani unamminermi siullermi arsarluarnerpaat toqqagaanikuuvoq. Lars Peter Broberg, talerpiata tungaanut. Jan Lyberth. Kisianni iluatsinngilaat SAK-mik tiguneqarluni. Siumut. Laban Berthelsenip massakkut Nuka Karl Hansenimut. Kisianni Gideon Kleistimit arsaarneqarluni SAK-mut, SAK-p kingumut, kanneq, GTO Nukannguamut. Nukannguaq arsaq tigummivaat, siumut Lars Peterimut, Lars Peter qeqqatungaaninngaanniit aavammut Jan Lyberthimut. Ippassaq aamma arsarluaqisoq, måleqqaartuusorlu. Massakkut Malik Jeremiassen, qeqqatungaaninngaanniit Lars Peter Brobergimut, avammut Gideon Kleistimut. GTO ilimmooriarpaa. SAK-mut. Inuup qanormitaava. Kisiannili kinguarsimasunik Noortulunniminngaanniit arsaq peerneqarpoq. Avammut Stevie. Stevie Broberg. Ala. Aap, SAK, Jens Frederik Olsen. Avataattungaanut Orlunni. Nuka Karl Henson. Tummukanneq. Linje dommeri aalaterivoq. Frisparki. Una SAK-mi nummer 23, uani allassimanera malillugu. Uani naluara takusinnaanerlutigu. Nummer 7. Nummer 23. Nummer 23. Aap, aap, Nikolaannguaq Berthelseniuvoq. Nikolaannguaq Berthelsen, ja. Lars Peter Broberg, siumut. Siumungaatsiaq. Kisianni målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik tiguneqarpoq Albert Lyberth. Siumut. Avataatungaanut Nuka Karl Henson. Nuka Karl Henson suli. Tummukanneq Nikolaannguaq Berthelsen siumungaatsiaq. Tika Larsenimut, Tika Larsen sioqqutsippoq. Immaqa periarfissaq atorluanngitsoorlugu sioqqutsittoorpoq Jan Lyberthimik. Jan assorujussuaq kingumut aasiit arsarluaqqilereerpoq, ippassaq arsarluartoqaatigivara. Aamma sukkaatsuunnginnami sukkasuukasiugami iluatsilluinnaqqissaarlugu arsaq avammut hjørnemut anisippaa. Tassa SAK periarfissarujorujussuarmik uani pissarsigaluarpoq. Ilummoorissapput SAK. Erni Johansen. Erni Johansen, SAK. Ilummut. Målmandillu Knud Brandtip attoqqillallugu avammut. Steve Broberg siumut. Inooraq Ulrikimut kisiannili arsaarneqarluni. Sikkut Malik Jeremiassen. Siumut. Otto Stachiminngaanniit arsaq anisinneqarpoq. G-44 maannakkut ilummoorissaaq, ilummut arsamik nalutsissaaq. Steve Broberg nalutsivoq, ilummut Inuuteq niaqummitsivoq. Målmandillu ajornartorsiutigallarneq. Albert Lyberth. Albert Lyberth. Siumut kisianni anisiinnarlugu indkast G-44-mut. SAK-p. Frispark SAK-mut. Otto Lund. Otto Lundi. SAK-mik. Frispark. Siumorujussuaq Otto Lund. Kisianni qanippallaalaarami. Mianersoqqussummik taamaalluni SAK. Joo. Frisparkertumut qanippallaalaarami. Otto Lund. SAK frisparkeqitsua. Siumut. Siumungaatsiarsuaq. Kisianni tassa G-44 avammoorpaa. Målmandi ivalangaatsiaraluarpoq immaqa pisariaqavissorsuunngikkaluartumik. Tassa G-44-miut kinguarsimasumik akkaakulissuugamik, qaangiuminassinnaapput soorlu aamma takuneqarsinnaasoq. Stevep siumut Malimmut. Tassa ippassaq arsaqqaarnerani taanna malunnarpoq, taakkua angissusertik assorujussuaq iluaqutigisarpaat. Ja, Lyberth Stevemut, Steve Broberg siumut Malik Jeremiassenimut, qeqqanooriniarnialerpoq, SAK qeqqatungaaniippoq. Nuorlu. Aamik. Tassa Otto Lund misilittagaqartussutsi iluaqutsiullugu sakissaminut målmandimut tunniutiallalaaginnarpaa. Kisianni målmandiata Alfred Lyberth aqinnerluttunga akeqqaminut tunniutiinnarpaa. Hjørne, G-44-mut. Immaqa suunngitsuaraannguamik tungujortut tassa Qeqertarsuarmi arsaq tigumminerulaarpaat, siuarneruniarlutik kisianni taamaakkaluartoq aamma SAK siuallattaarpoq. Tassalu massakkut minutsit 14 silitannguarlugit ingerlareersut G-44 teqeqquaninngaanniit ilummut aqitsissooq. Aammalu G-44-mi uku akajaartaat tamarmik siuaqqasut takusinnaavagut. Mik. Steve Broberg isuanut. Kunuuteeqqamut, Kunuuteeqqap ilummut. Ei, målmandi attorneqaqusaanngitsoq uani attorneqarpoq. Tamanna sissuerneqartussaavoq. Nukannguup pisseriarnermini piareerinngikkaluarlugu qularnanngitsumik attorpaa aamma sakkortuugissuarmik attorneqanngilaq. Suani imminut immaqa isiginngikkaluartik arsaq periarnerani imminnut aportutut oqaatigineqarsinnaapput. Tassa minutsit 15-it massakkut ingerlareerput. Sulilu unamminermi uani isertitsisoqarnikuunngilaq. Isiginnaartoqaaluppoq immaqa massakkut, ullumi aallartinnermi qularnanngitsumik Qasigiannguaq unammimmata inoqarsimassaaq taamaakkaluartoq, aamma inoqaaluppoq aamma takusinnaavara Qeqertarsuarmiut qalipaatigissaaqalutik aappaluttunik maani Otto Lund. Nikorfaqataasut. Kisianni SAK-ormi sioqqunneqarluni SAK-ormi Zeeb. Aamma sukkaattuunnginnami. Kisianni soorlu tunuaneerpasillugu. Taanna tunuaneerinninneq assorujussuaq inerteqqutigineqartartoq taanna nalunngilarput. Jesiannguaq avammut Jan Lyberthimut. Angumeriva. Kunuuteeqqap arsaq tigoriarlugu tunumut Nukannguamut. Nukannguup siumut Inooraq Ulrikimut kisianni iluatserpallaanngilaa. Alfred Lyberth. Aallartilluavissorpoq uani unamminermi. Siumungaatsiaq. Kisianni Nukannguaq Zeebip tunniuteriaraluakkani avammoortoorpaa. Maralaannguaq anersaanngualaarpoq, oquminnertut imaluunniit assornertut taaneqarsinnaanngitsumik. Sanersarnertumik. Sanersarnertumik, aap. Aap, SAK. Jens Frederik. Nusunneqarami. Erni Johansen. Frispark. SAK-mut. Erni Johansen. Siumut Amerlimut Kunuk. SAK. Taakku ilummungaatsiaq. Kisianni Knud Brandtimik ajornartorsiutaavallaarpasinngilaq. Aamma avataani dommeriusoq Allan Eriksen alaterivoq. Indkast. Morten Lund, SAK. Lars Peter Broberg, Nukannguaq Zeebimut. Nukannguaq Zeeb, tassa tunisassarsioriarpoq eqqissiivilluni. Ulupputeqarpallaanngillat Qeqertarsuarmiut G-44. Tassa SAK-kut silluarneqartorujussuuvoq. Yes. Malik Jeremiassen. Inooraq Ulrik. René Frederiksenip akeqqaminut tunniuttuinnarlugu Steve Broberg. Ilummut qeqqanooriaraluarpaa. Indkast. SAK-mut. Tassa G-44 ulorianartut taaneqarsinnaasumik massakkut saassusseriartarnera malunnarpoq. Aap. Erni Johansen. Siumooriaraluarlugu kisianni sioqqutsikkaluarpoq. Morsbach. Alfred Lyberth. Alfred Lyberth, Morsbach. Siumut kisianni G-44-mik tiguneqarpoq. Tassa G-44 arsartuusoq ila aamma qeqqani iluaqutaalluartartoq Inooraq Svendsen peqataanngitsoq takusinnaavarput ippassaq ajoqusinnguatsiarami. Tassa immaqa maanga oqaluttuninngaanniit paasinialerulaartaraluarutta immaqa aamma arsartut qanoq inneri immaqa oqaluttuarinerusinnaagaluarpagut. Uani KNR-iminngaanniit taakku ingerlanneqartaramik. Måleriartortoq isertortorujussuarmik isertippaa. Inooraq Ulrikip. Inooraq Ulrik taamaalilluni kusanaqqinnnaamik. Isertippaa kisianni isumaqarpunga SAK sillimanerulaarsimagaluaruni asseriarnissani taanna periarfissaqarfigisimassagaluaraa uani arriillitinnerani inortulaarparput. Takunngitsorakku arriillitinnera naluara. Taamaalillutik Qeqertarsuarmiut G-44 1-0 siuarput isertitseralugu Inooraq Ulrik. Frispark. SAK-mut. Aajuna tassa immaqa periarluarnerulaarsimasuugut SAK assersimasinnaagaluarpaa uani kusanartuinnartumik isertitaa G-44-minngaanneersup Ulrik. Arsaq tassanngaannartikkamiuk, torianngitsorluunniit. Soo. Toqqagamiuk. Inooraq målertuat avammut kisianni tuninngikkaa Ortulund. Ortulundip. Siumut Nukakaalimut. Kingumut. Jens Frederik Olsen. Nikulannguaq Berthelsen. Kisianni iluatsinngilaat. Inooraq Ulrik. Animut SAK-mut, SAK-mut. SAK-mut isertippaa! Kusanartuinnartumik isertippaa! Uani unammersuarnermi isumaqarpunga isertitaasut maannamut kusanarnersaat massakkut isertinneqartoq. Taanna immaqa assortorneqarsinnaagunanngilaq aamma talerpiugaluarluni saamimminik mamariaqqinnerfissaqarunanngitsumik isertippaa. SAK-kut tassa nissunu tamaasa atorsinnaagamigit. Taamaattumik uanga tupaallaatigivallaanngilaq taama kusanartigisorsuarmik isertitsimmanaasut. Tassa massakkumut minutsit 21 ingerlareersut G-44 marloraarluni siuarpoq aajuna arriillisinnera tassa måleriarniarpasinngitsumik immaqa pissuseqaraluarsinnarluni aamma SAK målmandia soorlu quaajallannermigut pisserianngitsoortoq uani arriillisinnerani taamatut isikkoqarpasippoq kisianni tassa oqarnittut isumaqarpunga uani unammersuarnermi massakkumut målertat kusanarnersaat isertinneqartoq. Indkast SAK-mut, SAK tassa angunniarniaruni massakkut inuersornerusuni arsartariaqalerpoq. Taamaalluinnarpoq. Siumut Malimmut, Malaki Jeremiassen, siumut Saakkumut, Saakku siumut ingerlavoq kisianni tunniunnerliulaarpaa. Målspark SAK-mut. Alfred Lyberth, uani målertat allattorsimaffiat, tassa Saakku ippassaq aamma marloraarnikuuvoq. Målmandiat Alfred Lyberth piareersarpoq. Siumut, kisianni Malik Jeremiassen tuniinnarlugu Steve Broberg. Ilumut massakkut Karl Frederiup Jens Frederik Olsenimut. Jens Frederik. Kingumut Morten Lundimut. Morten Lundip iluatsinngikkaa kisiannili massakkut indkast SAK-mut. Uani unammersuarnermi målertut eqqarsaatigalugit ippassaq målertat uagut allattornikuunnginnatsigit immaqa dommernik pigineqarsimassagaluarput. Aamma SAK-at ippassaq marloraarnikuugami massakkut pingajussaa isertitsivoq. Kinguarsimasut ajunngivissumik G-44-mi arsaapput. Qularnanngitsumik aqulluarneqarlutik. Tassa taanna pingaartorujussuusarpoq oqaloqatigilluarneq aamma aqutsisoqarneq kingorna tungaani. Taamaalilluni aamma målmandimik toqqissimanermik aamma pilersitsisarpoq annertoorujussuarmik. Målspark G-44-mut. Knud Brandt, G-44 målimiittua. Tassa arsarneq massakkut minutsit 24 ingerlareersut isumaqarpunga uummarittorujussuarmik unammineq ingerlasoq, tassa G-44 saassusseqattaaginnavippoq massakkut, sulilu aamma taamatut saassussiniarnini ingerlattuarlugu. Knud Teeqa siumut Malimmut, Maliup Stevemut, Steve ilummut qutsiakkaarsuaq kisianni ingasaappallaartuulaarlugu. Tassa periarfissarisaartorujussuanngorpoq Qeqertarsuarmiut taamaalillutik uani arsarnermi uani ajugaassagunik. SAK arsarnermi allanngortiteriataanngippat massakkut G-44 arsaq aamma tigumisorujussuuaa tunioraanerallu ajunngilluinnaqqissaartumik ingerlalluni. Gideon Kleist saamiata tungaatigut Malimmut, Malik Jeremiassenimut, Maliup suli tigumminnarlugu salloqittaalaariarlugu ilummooraluarpaa kisianni målmand tuniinnarlugu Albert Lyberth. Siumungaatsiaq. Nikulaannguaq Berthelsen. Erni Johansen. Kisianni arsaarneqarput. Malik Jeremiassen. Ja, imaluunniit torneqarami. G-44 arsaq tigumigaluarpaa kisianni dommerip aalajangerpaa frisparkertoqartariaqartoq. SAK-p anføreriat naammagittaallioragaluarpoq. Kisianni tassa assortorneqarsinnaanngilaq tunuaniit uani arriillisinnerani aamma ersippoq. Lars Peter Broberg, ukioq manna kingumut G-44-mi arsaqataaqqittoq. Saakkup. Saakkup. Periartarnini ilisarnartoq Saakkumi atorlugu måleriaraluarpoq. Saksesparkimik taaneqartarpoq. Qallunaatut kalaallisut immaqa oqariartartinanngilarput suli. Qiiutinik taasinnaanngilarput. Qiiutaasanik. Qiiutaasanik. Nukannguaq. Silluinnarluni. Piniamorteri nappaavoq attorneqarsimagami. Lars Peter Broberg. G-44 siumut. Siumungaatsiaq feltip iluanut Malik Jeremiassen angumerangajappoq tamminneranilu måli qulaatilaalaannguarlugit. Immaqa attuminiminilaarsimagaluaruni ila. Taamaariaannaavoq. Tassa oqaluttooqatiga aamma Qaasuitsup Kommuniani kultureqarnermut atuartitaanermullu timersornermullumi aamma siulittaasuugami tassa arsaaffik eqqaallattaarneqalaarsimasoq nalugunanngilat aamma assungaatsiaq ulapputaanikuusoq massakkut takusinnaasartut soorunami immaqa arsaattuni akunnattoorfiulaartartoq. Takusinnaannguatsiarpat naluara arlaatigut oqaaseqarfigilaarsinnaaneq taanna marluulluta ilisimalluaratsigu allakkasuartaatitigut immaqa ilungersuutaalaarnikuugami. Kisianni neriuppugut tassa arsaannerup naaneranut ajunngitsumik atorneqarluni taanna arsaanneq naammassiumaartoq aamma takusinnaasartut sioraa issulaaramik. SAK 23 Nikkulaannguaq Berthelsenip angumerinngilaalaarpaa. Jan Lyberth. Tamarpiaat tungaatigut Inooraq Ulrikkimut kisianni iluatsinngilaa. SAK-p siumut. Torrallalluinnaq. Nummer 19. Tika Larsenip. Tika Larsenip isertingajaqqinnaarpaa. Tassa SAK aamma periarfissaqarsinnaanini. Tassuuna kingumut takutippaa. Tassa periarfissarujussuarmik pissarsagaluarput. Uanilu arsaq arriillutik sinnerani tassa ajunngivittumik stolpimut ungasinnermut inisseriaraluarlugu uniulaarpaa. Qularnanngitsumik una isertuugaluarpat immaqa qiimmallaatigigatsiassagaluarpaat. Tassa ilimanarluinnarpoq. Tassa ilumoorpoq arsaaffik suliarineqarnera kingusissorujussuarmik pisimavoq, assigiinngitsut patsisaallutik tamanna isumaqarpunga timersortartunut iluarpallaanngitsoq. SAK aamma tassa upperisinnaarpasippaa massakkut suli saassussisinnaanani aamma periarfissaqarnini. Taamaammat aamma måleriaraluarput, målilli uningaatsialaarlugit. Tassa arsaaffik uterfigilaassagutsigu aningaangat arsap, ilumoorpoq, ippassakkunni ajoquseqartaartut qularnanngitsumik arsaaffiup piliarai tamanna ajuusaarnarpoq, aamma taama attaveqanngikkaluarluni. Manngertusarluarnerusimasuuguni sivisunerulaartumik, immaqa qularnanngitsumik pitsaassuussagaluarpoq ilaa. Tassa taanna ilimanarluinnaqqinnaarpoq, ippassaq unammineq aamma aallartinneq soorunami sakkortulaarami aamma kajortuliinerit arlallit pipput, aammalu aappaluttuliinerit pingasut pillutik, taamaammat immaqa arsaaffimmut tunngavallaanngikkaluamik sakkortuulioqattaarnermut peqquteqannguatsiarput. Massakkut ilaatigut annertoqalaarneratigut. Massakkut SAK saassussiniartorujussuanngorpoq. SAK-p kimut tunniuteriaraluarpaa. Kisianni Qamersup. Una, nummer 15. Sika Larsenimut tunniuteriaraluarpaa kisianni inorsillugu. Tassa ilumoorpoq SAK saassussiniarnera massakkut målingajannermut kingorna soorluuna pilertoq, uummaarissarujussuupput upperilerpaat, imaluunniit upperilersutut ippaat aamma nammineq iluatsitsisinnaallutik. Aappaani ilumoorsortorujussuuvoq tupinnanngitsumik, aamma taamaattariaqarpoq. I-44 arsaq massakkut tigoqqippaa Stevep, Steve Brobergip talerpiata tungaaninngaanniit ilummut, SAK-mut, SAK-p iluatsinngitsuulaarpaa. Otto Stock, siumulaannguaq, Steve, imaluunniit Nikulaannguaq Berthelsenimut. Otto Stock, aamma siumulaannguaq. Oh. Frispark. Tassa Jens Frederik Olsen. Ornisorneqarami. Otto Lund. Otto Lund. Siumungaatsiaq. Kisianni Nukannguaq Zeebimit. Aamma nangiinnarlugit iserteriaraluarpaat. SAK-kkut. Tassa uani Sika Larsen. G-44 kinguarsimasui ammarneqaqattaalerput malunnartumik. SAK periarfissanik peqattaarpoq, saamiata tungaatigut kinooq kisiannili. Angumerinngitsoorlugu. Sukkasuugaluarpoq. Ippassaq arsaannermut målertut kikkuunertut pissarsiarinikuunnginnatik kisianni Inooraq Olrik ippassaq aamma målertut G-44-minngaanniit eqqaamavoq, massa attaanngorlu aamma aapperpaa. Akkurat. Qanersup siumulaannguaq. Jens Frederik. Jens Frederik Olsen. Kisianni avammooriakkani iluatsinngilaa. Tassa una arlaannermi dommeriuvoq Maniitsuminngaanneersoq Josva Poulsen. Taava aamma linjedommeriupput Michael Jensen Nuummeersoq kiisalu aamma Allan Eriksen aamma Nuummeersoq. Frispark SAK-mut. Morten Lund, niaqqummillugu siumungaatsiaraluarpaa, kisianni G-44-mut. Nikkulaannguaq Berthelsen, avataata tungaanut, Nuka Karl Hensornimut, Nuka Karl Hensornip kingumulaannguaq. Jens Frederik Olsen, avataata tungaanut, Nikkulaannguaq Berthelsenimut, angumerivaa, ingerlaannaq qeqqata tungaanut. Kisianni G-44-minngaanniit siulliuffigaa Otto Lund aamma aqitsinertuukasiugami misilikkaluarpaa avatingaatsialaavaninngaanniit kisianni målinik niungaatsiarlugit. Taamaattariaqarpoq, una unamminermi pisariaqarpoq SAK-p målip tungaanut misileraannissaa pisariaqarluinnarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Anguniartussaavoq pinngitsoorani semifinali. Taanna iluatsitsiniarfigissagunikku. Tassa aallartinnitsinni oqaatigivarput SAK angunnikuunngikkaluarpoq kisianni ATR tunuarnera tunngavigalugu ilanngutsinneqarluni taamaattumik sungiusarneq immaqa unitsinneqarsimasinnaagaluarpoq qeqqoriarsinnaavarput. Taamaakkaluartoq sukatartukasiupput ilaa, ajunngivippoq aamma. Tassa sungiusaasuat oqaloqatigitsiarneraanni taanna eqqaavaa naatsorsuutigisinnaasanik inuit arlalialunnguit tassa uggornartumik ilaasinnaasimanngitsoq periarfissaq sivikitsoq periarfissaralugu. ATR-p uninneratigut peqataasassanngoriataarnikuugamik G-44, Steve Berthelsen. Måleriaraluarpoq. Steve Berthelsen aliasip. Steve Broberg. Steve Broberg, toqqatserpunga. SAK-miut unamminerluutigaramikku René Frederiksen kukkuluttuutaa aamma ulorianartumik imaluunniit målimik naluneqaangajalluinnaqqissaarpoq. Jan Lyberth, Jan Lyberth. Steve Brobergimut. Steve tunniunniarsiulaarpaa. Erni Johansen. Aamma Erni Johansen suli. Arsarluartukasiuk taanna. Suu, tassa malunnarpoq. Assut. Erni Johansen kisianni tassa. Uani SAK-p sungiusaasua naammagittaattorujorujussuuvoq, uani arriillisinnaanera naluara qanoq ilisoq. Immaqa takuallassinnaagaluarparput. Tassa SAK arsartua. Tassa massakkut, Erni Johansen. Uani passunneqalaarpoq. Aajuna arriillisinnerani. Qanoq iliortoqarnersoq tassa tunuani ajallugu aappaanut aportinneqarami. Taamaammat sakissamigut immaqa toqqisoorlugu. Otto Lund. Qeqqanooriartussanngorpoq. SAK. Tassa massakkut minut 35. Immikkoortumi siullermi ingerlareerput. G-44 marloriaqqalluni siuaqqavoq. Qeqqanut SAK aamma kisianni. GTU. Aqilluarpallaanngilaa. Tassa. SAK-ip. Suat piniunneqarnerani indkast. G-44-mut. Ilummut naloriutsisoqassaaq. SAK-ip aamma naloriutsinikkaalaakasiugami taassuma tigunialerpaa. Malik Jeremiassen kisianni Nikkulaannguaq Berthelsenimit sioqqunneqarpoq Nukannguaq Zeeb. Inooraq Ulrik. Nukannguaq Zeeb ingerlappaa. Iluatsinngilluinnaqqissaarlugu. Nukannguaq Zeeb. Taava tungaatigut. Lars Peter Broberg. Inooraq Ulrik. Aamma. Taava tungaanut ingerlatiinnarlugu. Qeqqanut. SAK siumut. Jens Frederik Olsen. Qeqqanut kannianut, Erni Johansenimut, ingerlatiinnarlugu. Morten Lund. Aamma kingunikorneq. Otto Stock. Taava tungaanut. Tassa SAK ingerlatsineq Laban Berthelsen. Erni Johansen siumut ingerlaannaq. Erni Johansen tassa. Jens Lars Peter Brobergimik saarneqarpoq. Taava tungaatigut Jan Lyberth ingerlatsiniarpoq kingumut Ilasiannguaq Martensenimut. Ilasiannguup kingumut Janimut uterteqqillugu. Ingerlatsilaarniarluni qeqqata tungaanut Kunuuteeqqamut. Kunuuteeqqap GTO-mut, GTO-p saamiata tungaatigut. Assersorneqaraluarluni suli ingerlappaa. Saakkumut. Saakkup ilummut malimmut. Alaavik iluatsingajalluinnaqqissaarpaat. Kisianni aamma kinguarsimasut, SAK-p kinguarsimasut assut ajunngipput, taama oqaatigisariaqarpoq. Yes, Laban Berthelsen. Akersuuttukasiugaluarpoq. Taava tungaatigut Malimmut. Maliup suli tikummiarpaa. Tunisassarsiorniarpoq. Steve Broberg qeqqanooriaraluarpaa kisiannili anisiinnarlugu. Maannakkut minutsit 39-ngajaat arsarneq ingerlareerpoq, tassa G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut marloriarlutik siuaqqapput, SAK suli manna tikillugu isertitaqanngitsut. Otto Lund. Siumukanneq. Nikkulaannguaq Berthelsen. Takuasip Inooraq Ulrikimut. Kisianni SAK-p tigoqqippaa. Nikkulaannguaq Berthelsen siumut ingerlaannaq avammut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa Knud Brandtimut målmandimut G-44-meersumut ajornartorsiutaanngitsamik. Ataatigut Jan Lyberthip ilummut kanneq Ulrikimut, Stevep inooqqamut ingerlateqqikkaluarpaa. Indkast Qeqertarsuarmiunut G-44-mut. G-44, indkast, ilummut. Kunuuteeqqap. Iluatsinngitsoorpaa. Jan Lyberth. Ilasiannguaq Martensenimut. Siumut Inooraq Ulrikimut. Malik Jeremiassen. Malik Jeremiassenip naallerneqarpoq, ulorianarluinnartumik tassa titarnerup siaterilaannguaniippoq. Mesterfaannarlugu iserteriarneqarsinnaalluni. Titarnerup siaterilaannguanik kiammita. GTO-ssooq, Gideon Kleistip iserteriassannguatsiarpaa tuniserianngikkuni. Aamma tungaani kiserpaqqinnnaami SAK-kut inisseqqavoq. Naqaaq paarilluanngimmassuk taama ulorianartigisoq. Janni. SAK-p assersuisui eqquinnarlugit. Toqillallugit avammut. Anivoq taamaalilluni. Hjørne G-44 taavalu G-44 massakkut paarlaasussanngorpoq. SAK Assiip anisinneqarluni. Isertoq tassaavoq. Nuka Aqqalu Broberg. Naluara massakkut muminnissi sioqqutitsiarlugu taamatut paarlaaneq qanoq eqqarsaateqarfiusimanersoq imaassinnaavoq 2-0-imik siuaqqanertik. Tassaniitikkusullugu siuarsimasoq kingusinnerusumik massakkut taarseraat. Taanna Tassalu aamma alaa eqqoqqoqqinnaaq. Tassa napasua eqqoqqinnaarlugu. Nukannguaq Zeepi ajunngilluinnartumik niaqummikkaluarpaa. Sulimi G-44 saassussivoq assersorneqanngingajalluni aamma iserteringajaqqinnaarpaa. Napasua saneqqutilaannguarlugu taanna eqqaaleraluaripput naluara Saakkuaraq Zeeb akornusersimanersoq imaluunniit arsarnerup allatut ingerlanissaa siunertaralugu paarlaasoqarnersoq. Soorunami eqqoriasoqarsinnaavaq, massakkut ajoraluartumik aamma immaqa annersoqalaarpoq, tassa oqaatigereerparput arsaaffiup ajornerujussuaq ilaatigut taama oqartariaqarpugut, taama immaqa oqarusunngikkaluarluniluunniit. Tassa arsartunut anniartitsisaqattaarpoq. Taamaattumik neriuppugut annertuumik annertanngitsoq. SAK eqqarsaatigalugu, SAK aamma annertuumik ukiup ingerlanerani ajornartorsiuteqartarpoq niumigut, qujanartumillu ukioq manna peqataalluni. Immaqa sipaalaarnissaa qamma eqqarsaatigineqarpoq, una taartigisaa arsalerillaqqissorujussuuvoq. Immaqa qallunaatoorlugu defensivinerulaarluni. Tassa imaappoq kinguaqattaarnerulaarsinnaalluni SAK-kuminngaanniit Nukaaqqalu Broberg. Unammineq ingerlaqqippoq, muminnissamut minutsit marluunngitsut massakkut nalunaaqutaq malillugu amigaataapput SAK målspark. Malik Jeremiassen, Inooraq Olrik. Aamma siumalaannguaq ingerlateqqiinnarlugu, suli G-44, kisianni SAK-p ortulunnertaata siumut. Lars Peter Broberg, Malik Jeremiassen, kingumut Nukannguaq Zeebimut. Kisianni tassa assertittoorami avammut. SAK, Tika Larsen, kingumulaannguaq aamma iluatsinngitsoorpaat. Tassa Nukannguaq Zeeb måleriaraluarpoq. Arsaaffiup teqeqquani aappalaartoq saneqqutilaannguarlugu indkastingiluatsiaannarluni. Uniungaatsiaralugit. SAK, målspark. Siumut. Tassa uani qeqqani massakkut SAK saassussillattaaleraluarami aamma massakkut qeqqata qaangerniarnera ajornartorsiutigilaaqqilerpaat. Tassa G-44 tigumminninnera annertunerungaatsialerpoq aamma avataata tungaatigut. Kisianni qeqqanooriarnerani iluatsingajalluinnaqqinnaarpaat Malik Jeremiassenip siullioriataarluni. Ilummut måleriaraluarpoq saneraatigut målit toqqiinnarlugit. Uani massakkut malunnarpoq G-44 immaqa taanna riataarsimasinnaavoq, ajornartorsiutigilaagaat taamaattumik tunioraannerup uani massakkut aallarteqqissutut isikkoqarput, aamma imaassinnaagami soorunami SAK ajoquteqalaarnera sipaarneqarnissaalu aamma kissaatigineqarnerusoq ulorianarluinnartuummat. Tassa taamaatarsinnaavoq. Tunioraalluartupiloorujussuuvoq Qeqertarsuarmiut akimut, Jan Lyberthimut, Janip tunniunnerliutsiagaa. Naapan Berthelsenip. Summamigut immaqa siumukanneq ingerlateriaqqinniakkani avammut anisittoorpaa. Tassa massakkut arsarneq naammassereertussaagaluarpoq kisianni tassa dommerit unillatsiartarnerit patsisinnguatsiarlugit patsisigalugit arsarneq sivittulaarsimassavaa. Ja, G-44, Inooraq Ulrik iluatsinngitsooramiuk. Lars Peter Broberg, tassa malunnartumik aamma G-44 Lars Peter Broberg qeqqani kingusilaartuminngaanniit tunioraasorilluaraa malunnarpoq. Tassa taanna inuusuttorsuuvoq assut pitsaasuusoq, inuusuttuararsuusoq suli tassa B-67-imi arsaqataasarpoq allaallu massakkut landsholdimi arsartartuulluni. Tamaani kissaamiatungikanniani anguterujussuugami pitsaasuuvoq, assullu isigittagaqarlualereerluni. SAK målspark. Alfred Lyberth siumut. Nukannguaq Zeebip kingumoorniarunanngikkaluarluni kingumut aqinnerluttuaraluarpaa. Nukaaqqalup. Tulluun. Mumik, taamaalilluta immikkoortoq siulleq, I-44, Qeqertarsuarmeersoq SAK-kkut Sisimiuneersup namminiinnit naammassivoq, tassalu I-44 massakkut marlunngortilluni siuaqqavoq, SAK suli målinngitsoq, tassunga killiallalaariarta, immikkoortup aappaata aallartinnissaanut unikaallalaassuugut. Aappi tassa maanngaanniit aallakaatitsinermut uteqqissuugut tassalu massakkut dommerit kisimik utaqqisaalerput aamma arsartat uninngallatsiarnermi kingorna takusinnaasatsitut piareersimapput dommerillu utaqqiinnarlugit. Tassa immikkoortumi siullermi G-44 taarsiinera eqqaatsiarnikuuarput arlaannik siunertaqarnersoq paasinarpoq, paasiniaalaarnitsigut tassa mianersoqqussummik tunineqarnerup kingorna taassuma tungaata immaqa peqqinnissaa sillimaffiginiarlugit imaluunniit oqarluta annilaanganeqalerluni taava taarserneqarnissani ilaatigut kissaatigisimagaa arsaannermut tullernut taanna ajoqutaannginnissaa siunertaralugu. Tassa taamaalilluni isumaqarpunga aamma ingerlaqqinniassagunik SAK-kup pisariaqassusia annertugami pingaaruteqartorujussuugami holdimut, taamaattumik taamaaliornerat isumaqarpunga pissusissamisuuginnartoq. Tassa taamaalluinnarpoq dommeri, arsaannermut dommeriusoq Joshua Poulsen massakkut tassa piareerluni siggartoq takuarput tusaallugulu, tassalu SAK massakkut arsamik aallartitsisussaavoq. Tassalu aamma tusaaneqareersutut takuneqareersutullu massakkut G-44 marloraarluni målitigut siuaqqavoq, SAK suli isertitaqanngitsoq, SAK-llu sungiusaasua aperitsiarakku oqarpoq soorunami massakkut aallartikkuni arsaannerup pissutsit takutikkumaaraat qanoq allannguisinnaanertik, aamma taanna tupinnannginnguatsiarpoq første halvlegimi SAK-kkut eqqaatsiarnerani atsiaamut paarlattaasut oqaatigivagut, taamaammallu aamma tassanngaannalaartumik peqataariataarnertik immaqa arsartussatut naatsorsuutigisaminnik ilaannakunik maanga peqataatitsinertut aamma oqaatigigaat. Tassa taamaappoq, tassami G-44 malunnarpoq assut 2-0-imi siuarnermi kingorna tunioralliortorujussuanngortut. Aamma ajornangaatsiartussaapput, eqqissiviullutik massakkut arsalerput, arsartaasertatiartorpaat. Taamanna ingerlaannassagunik ajornangaatsiarsinnaavoq, taamaattumik SAK pinngitsoorani sukataarnerusariaqarpoq. Unamminerup immikkoortuata aappaa massakkut aallartippoq SAK. Otto Stork, avammukanneq Otto Lundimut. Qeqqata tungaanut Jens Frederik Olsen. Kisianni G-44 tiguneqarpoq. Inooraq Olrik. Kisianni Laban Berthelsenimik arsaarneqarpoq. Otto Lund siumut, kisianni anisiinnarlugu Nuka Karl Hansen tuneriaraluarpaa. Indkast G-44-miunut, indkastisoorlu Gideon Kleist. Siumungaatsiaq G-44 indkasteraluarpoq, kisianni ilanngasaata avammut niaqormippaa. SAK, Otto Lund. Aamma akeqqaminnut tunniutiinnarlugu Lars Peter Broberg siumungaatsiaq. Malik Jeremiassenip angumerisinnaanngisaanik. Målspark SAK-mut. Soorlu oqarsuugut tassa SAK angunniassaguni allaanerusumik arsartariaqarpoq. G-44 peqqissilluni arsarnera aserorniartariaqarpaa, taama oqarusunngikkaluaraanniluunniit tassa imaappoq, eqqissitsinnaveersaartariaqarpaat G-44 massakkut eqqisseqqinnaarluni arsalerami. Tassa taamaalluinnarpoq aamma uani unamminermi tassa semifinalimut angunniarnissaq eqqarsaatigigaanni G-44 målertatik ataatsimik ilassappassi SAK-mut aninngorniaruminaattorujussuanngortussaagami. Taamaattorli illuatungaatigut isertitseriataassagaluaruni arsarneq pissanganerseqqittussaavoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Steve Ilumut, Inooqqamut, Inooqqap iluatsissanarlugu. Naamik. SAK-miunit peerneqarpoq. Jan Lyberth. Janip Ilummut Kunuuteeqqamut. Kunuuteeqqap isimminnerliorpaa. Målspark. G-44. Indkast. Målsparkiunngilaq, indkast. G-44 indkast. Jan Lyberth. Steve Broberg. Malik Jeremiassen kingumuuallariaraluarlugu kani iluatsinngilaa. Målmandiata aqinnerluttugu Malik Jeremiassen tuniinnavikkaluarpaa. Tassa uku G-44 arsartuut makku marluk Inooraq tassa sigukkaalluarsinnaavoq, malillugu immaqa aamma arsalerialloqqissukasiugami kinguaallatsiariaruni imminut paarlakaattaalluarsinnaapput taakku. Sukkaqalutillu arsalerillaqqikkamik. SAK iluatsikkuminaatsippaa assorujussuaq. Inooqqap saamiata tungaanut Nukaaqqalumut. Iluatsinngitsoq kisianni Kunuuteeqqap siumut tunniuteriaraluani iluatsinngilaa. Jan Lyberthip talerpiatungaaninngaanniit aamma iluamik timminngitsoorlugu Malik Jeremiassenip talerpiatungaanut Steve Brobergimut. Stevep ilummut Nukkaminut. Lars Petermut. Nukaaqqaluk kingumut Gideon Kleistimut. SAK saassussimaannginnatta måleriaraluarpullu kisianni saassussimaarinnittup toqqiinnarlugit Steve Broberg periarfissarujussuarmik aajuna tunineqarluni. Iserteriaraluarpaa kisiannili indkast. Måleriaraluarluni avammut anisiinnarpaa. Iluatsissimasuuguniuk SAK-mut pikkunangaatsiartussaassagaluarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq, taanna G-44 målertamik ataatsimik ilagaluarpassuk SAK-mut maaliallaannangassaajunnaarpasittussaavoq. Tassa soorlu oqarsimasoq allanngortitsisoqanngikkunik SAK-minngaanniit G-44 måleqqeriaannaviuvoq. Nukannguup Kunuuteeqqamut, Kunuuteeqqap Inooqqamut, Inooqqap avammut Nukaaqqalumut, Nukaaqqalup ilummut, silammut, ilummut. Ippassaq målerluangaarluni tamatumunakkut unimaatsiaqaa. Jan Lyberth, G-44. Tassa SAK-p iluatsikkuminaatsittorujussuuvoq aallartinneqarnermi kingorna. Taamaakkami Erni Johansen iluatsinngitsoorpaa. Jan Lyberth, Kunuuteeraq Isaksen, Jan Lyberth, Kunuuteeraq Isaksen, Lars Peter Broberg, Malimmut, angumerisinnaaneralugu. Qanormita. Alaavik, kisianni målmandi aamma eqqumalluarluni. Suu. Målmandi ajunnguippoq. Målerpannguit annaatinnguatsiarpai. Orla Lund siumungaatsiaq. Sika Larsen. Angumerik. Måleriaraluarpoq avasingaatsiartuminngaanniit. Tassa SAK-p misileraasariaqarpoq. Nikkulaannguaq Berthelsen. Pinngitsoorani misigingaasartartariaqarpoq, anginniarsarissaguni Jan Lyberth. Talerpiatungaani. Arsaq tigummitsiarlugu siumut Malimmut iluatsinngilaa. Lapaannip. Avammut Nikkulaannguaq Berthelsen. Suli ingerlavoq. Talerpiatungaanut. Talerpiatungaanut. Inngilluinnaqqissaartumik tunniunneqarpoq massakkut SAK saassussilerpoq. Kisianni iluatsinngitsoorlugu. Tassa aamma taanna ilaatigut mianersornarsinnaasartoq siuaqqalluni suli siuarniinnarneq. Saassusseriataarnermik kinguneqartitsisinnaasoq aammalu målerfigitinnermik ilaatigut aamma kinguneqarsinnaasartoq taanna eqqummaariffigineqartariaqassuaq aamma G-44. Imaappunga aamma tamanna eqqummaaffigisariaqarluinnaqqissaaq ilumoorput. Målinik marlunnik siuarsimasoq maaliallaannaq aamma allanngorsinnaagami. Kunuuteeraq Isaksen. Ilummut Stevemut, Steve Brobergip. Ilummut Inooraq Olrikimut. Inooraq Olrik kisianni arsap tammiallalaarneratigut aqinnerluallalaarpaa qeqqanooriaraluarlugu. Sika Larsen angumerisinnaanerlugu. Aamma. Kisianni G-44-minngaanniit attorneqarnikuugami indkast SAK-mut. Hjørnertarfeerput Qaalaannguanni. Jørgen Johansen indkasteriartorpoq. Jørgen Johansen. Tassa kisianni G-44 aamma angutingaatsiarsuugamik. Tassami aamma. Kunuuteqarpoq Stig Brobergimut, Stig Broberg sakkortuumik siumut. Nalimmut tunniuteriaraluarpaa. Aamma akersuunnermigut iluatsippaa. Lars Peter Broberg. Qatigut. Malik Jeremiassen tuneriaraluarpaa kisianni Maliup angumerinngilaa. Alfred Lyberth. Siumut. Nuka Karl Henson. Siumut ingerlatiinnariaraluarpaa. Steve Broberg. Kisianni aamma iluatsinngitsoorlugu. Jens Frederik Olsen. Tassa akersuunneq pisariaqarpoq. Arlaatigut pineqarsorigaanni dommerimut nukippassuit atunngikkaluarlugit immaqa ingerlaniinnarsinnaagaanni taanna imminut akilersinnaanerugaluarpoq dommeri naalagaagami. G-44. Ja, tassa SAK-p unitsippaa. Jens Frederik Olsenillu iluatsinngitsoorpaa. G-44-miup iserteriaraluarpaa. Tassuuna aamma nuannersumik oqaatigisariaqarpoq G-44 kinguarsimasua talerpilleq Jan Lyberth, ullumikkut aamma oqaatigalugu ullumikkut arsartaasa atorlugu assusiuartarpoq. Ulorianartumik måli qaninngorniartarlugit. Tassalu massakkut Malik Jeremiassen G-44 taarserneqarpoq. Isertorlu tassaavoq Maasinnguaq Brandt. SAK, målspark, Alfred Lyberth. Malik aamma kialluareeqaluni massakkut anisinneqartarpoq. Alfred Lyberth siumut. Erni Johansen, Erni Johansen aamma ullumikkut arsarlualaartukasiuvoq. Tassa. Mianersoqqussummik maannakkut tunineqarpoq. Kunuuteeraq Isaksen. Tassa isikkuatigoorlugu taama perusunngitsigaluni. Tassa arriillisinnera inortulaarakkuani. Otto Lund. SAK-miit massakkut siumoorissoq. Aap, Otto Lund. Siumungaatsiaq. Ja, ja, Nukannguaq Zeeb siulliuffigalugu. Siumut. Steve Broberg. Maasinnguamut. Inooraq Olrik siulliuffigalugu tassa angumerigaluarpaa kisianni. Kiviallalaaginnagassani sakkortunaalaaginnarunaramiuk. Målspark. Aap. Målspark. Uagutsitoorlugu. Målmandiat aqissuaa siumut. Qeqertarsuarmiut arsaammat oqassuunga Qeqertarsuarmiut isummittarpaat. Tassa isummillugulu aqillugulu ilaasalu immaqa aqiserpaluttarami ilai. Ja, Lyberth. Ilinniartitsisuugavit taanna soorlu eqqortuunersoq immaqa nassuiarnerusinnaavat sumiorpaluutaasimanngikkunik. Aqitsineq aqisinerlu. Tassa isikkaminngaanniit pinngorami taanna isimmitsineq soorluuna ilumoornerusoq aqitsineq allanut aamma paasisarparput. Isimmitsineq taanna atorusunneruvoq, aqisineq aqitsinerluunniit immaqa pinnagu. Imaluunniit sumiorpaluutaasimanerpoq. Sumiorpaluutaavoq. Sumiorpaluutaavoq, aap. Laban Berthelsen kisianni arsaq tamminnerani inorsikkamiuk. Jan Lyberth ilummut. Inoqqap iluatsinngilaa. Siumut SAK kisianni. Tassa. Nukannguaq piareersimavoq aamma målmandi. SAK-p siumooriarnermini naatsorsuutigisariaqassavaa kisimiittorujussuarmik massakkut siorna tungaaniittoqarnera nertik. Taamaannera ilungersunartorujussuusinnaavoq. Maasinnguaq, Maasinnguaq Brandt. Tunniunniarluarlugu. Qanersup I. Olsenip siulliuffigalugu anisippaa. Maannakkut arsarnerup immikkoortuata aappaani unammineq 15 minutsit missarpiaanni ingerlareerpoq, minutsit 13. Jep, SAK-minngaanniit. Massakkut siumoorneqassooq. Toni Frederiksen siumoorivoq. Nuka Aqqalu Broberg, qeqqanut Lars Peter Brobergimut, Lars Peter avammut Inuuteq Isaksenimut. Jammoorniarniarpoq. Alaavik, Steve Brobergip iluatsingajalluinnartussarpaa. Toni Frederiksenip eqqissivilluni niaqummilluni målmandimut kingumoortoq eqqamini inunnik ulikkaaraluartoq. Alaavik. Qularinagu. Nukannguaq Zeeb. Tunniussarpannguani imminnilaaramiit. Anguterannguugaluarluni Laban Berthelsen akersuulluarnermut aamma arsaq tigoqqippaa. Anguterujussuaq akornanni suli tassa pivoq. Laban Berthelsen. Ilasiannguaq Martinsen siumut Nuka Aqqalu Brobergimut. Indkast Qeqertarsuarmiunut. Gideon Kleist ilummut. Inooqqap kingukiitiumut, kiitiup qeqqanut. Steve Pangumarisinnaanерlugu. Immaqa målmandiatalu kisianni aamma naatsorsorluarsimagunarigamiuk nikiallanniluunniit akorpaa. Ja. Laban Berthelsen. Ilasiannguaq Martinsen. Jens Frederik Olsen. Tassa kisianni appakaruminaattorujussuupput G-44-miut. Tassa patsisaannguatsiarpoq aalasorujussuugamik midtbane, G-44-p, tassa taamaappoq. Uninngangivikkamik tamaasa tiguniarsarisaqattaaramikkit håndboldinngikkagaluarpoq kisianni angumeriartaqattaaramikkit. Morten Lund. Kisianni tassa. Siumungaatsiaq Tika Larsenip takinaalaarlugu. Maasinnguaq. Aamma taava, måleriassanerluni. Aamik, Anne Frederiksenip. Aamma siulliuffigeriarlugu. Maasinnguaq sila ajunngippoq, ippernaqanngilaq. Tassa ileqqua. Tassa. Tornaarussimavoq immaqa nungussimapput. Tassa aarlerigineqarnikkut taakkua ippernannguit suli unammersuarnermut uani ajornartorsiutalinngillat aamma seqinersuaraasi immaqa appakaatissagut appakaakkut aamma qularnanngilaq suli taakkua ippernannguit kiaap ilisarnaataa takkusimaanngitsoornanngillat. Kunuuteeraq saamiata tungaatigut kisianni kinguarsimassavisa ilaat. Morten Lund. Qummaarilluartugu taanna ilungersorpoq tupinnanngitsumik. Morten Lund aamma tassa ukiorpaalunni K-33 arsartartuunikuuvoq. G-44 massakkut paarlaalerpoq, anilerpoq, Kunuuteeraq Isaksen isilerlunilu Aatu Løvstrøm. Kunuuteeraq arsarluavippoq assut. Aamma oqartariaqarpoq. Otto Lund. Siumungaatsiaq tassa. Taamaaleriaqattaraluarpaat kisianni aajuna Luka Karl Henson. Takusinnaavara Lars Peter initoqqamini, Lars Peter Broberg initoqqamini pisimasoq. Immaqa paarlaattarnissamut isumaqatigiissimasumannguatsiarput. Tassa B-67-imi ininnaarigamiuk. Saamiata tungaani kinguarsimasut. Aamma ileqqorisarpaa G-44 siuarsimalaaleraangamik anførersik siuartillaattartarlugu. Massakkut aamma taamaaliullattaalinnguatsiarput. Frispark SAK-mut. SAK-mut frispark. Aap, tassa. Qaarnitsitut G-44-mut. Appakaanniarneq ajornartorsiutigilaartorujussuuaa SAK. Taamaakkami tassa aamma qangatasunut ippassaq takutinnikuuaat piuminaattorujussuullutik. Bjarne. Immaqa SAK-p iluaqutigisinnaanerussagaluarpaa ataatungaatigut, tassa, saassusseriartartuuguni. Ukua angisoorsuugami Qeqertarsuarmi kinguarsimasup sualummik qeqqaniittuusut qaangeruminaatsinneqarput, tamaasa nukannguakka tigoraramikkit. Tassa taamaakkami. Erni Johansen, SAK, teqeqquaniit qeqqanooriassooq. Erni Johansen. Otto Lund immaqa sanimut tunniutiallariarsimasuuguniuk aamma SAK uani akornuserneqaraanni niaqummeriaannaarpasikkaluarpaa. Tassa nakkutigisassaat G-44 qangatasunut nukittunerutigalutik immaqa susoqariataarsinnaanerat sillimaffiginerulaarsinnaagaluarpaat. Nummer 13. Isilerpoq. SAK-mi. Aap, nummer 13, Nuka Christian Thielesen, massakkut isertinneqarpoq. Anisoq ariutsilaaratsigu. Nuka Christian Thielesen massakkut iserpoq. Paarlataa takunngitsuutsialaartoratsigu. Inooraq Ulrik utertillugu Nukannguamut, Nukannguup siumut ingerlatilaariarlugu. Nukannguup suli ingerlavoq. Aarit. Ataasiinnannguaq qaangertuuguniuk immaqa måleriassagaluarpoq. Lars Peter. GTU-mut, GTU-p Nukaaqqalamut, GTU-mut utertillugu. Kisianni arsaarneqarlutik. Frisparkiliunnguatsiarpoq aamma. Kisianni indkast. SAK-miunut. Tika Larsen, Tika Larsen. Tika Larsen ingerlatsivoq. Kisianni tassa taanna anillaanniarsinnaanertik SAK-p suli ajornartorsiutigivaat. Maasinnguaq, qanormigooq. Otto Lundip niaqummillugu målmandiminut utertiallalaaginnarpaa. Otto Lund ajunngivissorsuuvoq. Laban Berthelsenip iluatsinngitsuulaarpaa Lars Peter Broberg saamiata tungaanut. Kisianni målmandip siulliuffigivaa. SAK målmandiata. Albert Lyberth. Målmandiorluartutut oqaatigisariaqarpoq aamma. Taamaalluinnarpoq massakkut mumiornermut kingorna minutsit 21 ingerlareersut tassa suli G-44 marloriaqqalluni siuaqqavoq. SAK suli målinngitsut utaqqivoq. Steve Broberg tunineqaraluarpoq. Utaqqisimavoq. Aamma paarlaasoqaqqinnialerpoq. Tassalu SAK massakkut paarlaaqqinniarpoq, isertinneqarnialerpoq Kevin Wittstein. Anisinneqarlunilu Erni Johansen. Nummer 7, Erni Johansen. Aat, naatsuani nummer 7-aangami Erni Johansen. Isumannguatsiarpoq. Suu, Erni Johansen, joo. Aap, tassa taanna aamma akersuulluangaatsiareerluni massakkut taarserneqarpoq. Indkast SAK-mut. Saamiata tungaaninngaanniit nummer 8. Laban ilummut. Taanna isertumut. Nuka Kristiamut. Salluleqaanga Kevinimut. Aatu. Aatu isinngitsukkut aamma isertoq. Aatu Løvstrøm. Maasinnguaq. Maasinnguaq Brandtimut. Maasinnguaq Inooqqamut. Inooqqap iluatsinngilaa kisianni. Aatu. Saamiata tungaanut. Nuka Aqqalu Broberg. Aamma iluatsinngilaat, Inooqqap iluatsinngilalluinnaqqissaaraluarpaa. Tassa. Nukunnguami ilisarnaatigilluinnarpaa. Tunuatungaaninngaanniit soorlulu nipaarsaaqqoqqinnaarluni ornigutipallattarluni. Laban Berthelsen. Kingumut Ilasiannguaq Martinsenimut. Kingumut målmandiminut Knud Brandtimut. Knuup avammut Jan Lyberthimut. Jan Lyberthip ingerlatilaariarlugu. Tunniussaqanngilaq. Tunissaqanngilaq imannagaat. Laban Berthelsenip qeqqanooriaraluarpaa. Nuka Christian Thielesenillu ingerlaannaq avaningaatsiaminngaanniit måleriaraluarpoq. Tassa ajunngilluinnarpoq. Taamaaliortariaqarpoq, måleriartariaqartarpoq SAK. Tassa taamaaliortariaqarpoq massakkut minutsiuat sinilaannguarlugit. Taamaatinnissami tassa amigaataapput aamma. SAK sungiusaasuat oqarneratut anden halvlegimi ingerlanerup takutikkumaarpaa qanoq ittoqarsinnaanera nalunanngitsoq massakkut. Sungiusaasutut arlaannik eqqarsaateqanngitsoorsinnaanngilaq. 2-0-imik kinguaqqanersoq qanoq allanngorteriarsinnatika. Aarimtika. Ei! Iha, tassa. Namminerlu dommeri paalaannartussannguatsiarpaa. Straffe, tassa titarnerup iluanut isertoq tassani naallerneqarami uani arriillisinneraani aamma takusinnaassuarput, isumaqarpunga dommerip aalajangiinini uniorpallaanngikkaa uani isigisagut aallaavigalugit soorluuna titarnerup aajuna arriillisinneraani takutinneqartoq tassa titarnermut isilerpoq. Aajunalu arriillisinneraani titarnerup iluat tunginnguanut inissereertoq. Uani naallerneqarpoq. Tassa taamaalilluni SAK uani isertitsissaguni periarfissaq ajunngilluinnartoq tigusussanngorpaa. Tassa G-44 2-0-imik sioqqanera annertuusassaannginnami arsarnera eqqarsaatigissagaanni. Uani isertitsissagunik isumaqarpunga qiimmaallaatigerujussuarsinnaagaat aammalu isertitseriarsinnaanertik immaqa annerusumik upperisarsinnaallugu. Tassalu piareerpoq nummer 6, Jens Frederik Olsen, Knud Brandtimut. Tassalumi Jens Frederik Olsenip isertippaa, taamaalilluni SAK ataaseraartillugu. Tassa attaannguaq eqqaasaqatsiarpugut 2-0-imik kinguaqqanermi anden halvlegillu aamma tassa taassuma killinnerani immaqa kinguarsimasut siuaqattaalernerat arlaannik kinguneqaqatarsinnaaneranik taanna sillimaffigisariaqartoq, isumaqarpunga aamma tassa tassani pisoqartoq eqqoriamisaakkatsinut. Tassa uani 2-0-imik siuaqqanertik naammagisimannginnamikku eqqissillutik immaqa arsarsinnaanertik aamma tunioraalluarsinnaanertik atuinnarunikku iluatsinnerusinnaagaluaraat. Tassa ilumoorpoq, ilumoorputit, taamaalilluni massakkut ulorianartumik saassussaqattaalerput SAK. Tassa perisorujussuanngorpaat. Tika Larsen kisianni angumerisinnaanngilaa. Tika Larsen aamma nukipparujorujussuit uani arsaannermi atorpai. Tassalu massakkumut Minut 72 ingerlareernikuupput, tassa minutsit 18-it missaat taamaatinnissami amigaataapput. G-44 marloriaqqalluni siuaqqavoq, SAK ataasereernikuusoq uani fjernsynikkut takuneqarsinnaasutut SAK målertaa suli ikkunneqannginnami. G-44 saassussiniarpoq Inooraq Ulrik. Kisianni iluatsippallaanngitsumik. Lars Peter Broberg, sakkortuumik siumut qutsiartukkut. Maasinnguup kiisalu Jens Frederik Storkeberg. Jens Frederik Olsen. Olsen. Otto Lund. Aamma Jens Frederik Olsen. Jens iluatsinnagu. Laban Berthelsen iluatsinngitsoorpaa, siumulaannguaq Inooraq Ulrikimut. Steve Broberg tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsooramiuk. Tassa aatsaannguaq oqaatigivara, talerpiata tungaanut Jan Lyberth siumut assut ingerlarsortartoq ajunngikkaluartumik, kisianni tassa taanna SAK-kormiut massakkut paasilinnguatsiaramikku atorluartaqattaarpaa arlaleriarlugu aammalu målimik kinguneqarluni aatsaannguaq. Indkast, G-44. Jan Lyberth. Inooraq Ulrik. Lars Peter Broberg. Maasinnguaq tuneriaraluarpaa, iluatsinngilalli. Laban Berthelsen. Qanersu I. Olsen. G-44 massakkut aamma marlunnik paarlaannissaminnik piareersarpoq, tassa Daniel Heilmann kiisalu Karl Frederik Grønvold isertussannguatsiarput. Tassa G-44-miut ataatsikkut marlunnik isertitsilerput. Anivoq Jan Lyberth. Aamma Inooraq Ulrik. Daniel Heilmann iserpoq kiisalu Karl Frederik Grønvold. Qanersu I. Olsen siumulaannguaq. Laban Berthelsenimut, kisianni tassa G-44-mik aamma ingerlaannaq tiguneqarpoq. Hjørne, G-44-mut. Tassa massakkut aatsaannguaq isertut qularnanngitsumik pisariaqartitsineq aallaavigalugu pivoq, tassa uani G-44 massakkut kinguarsimasunik nukittorsaasariaqarpoq, isertinneqarpoq tassa Daniel Heilmanni. Aammalu aamma uani qularnanngitsumik Nukannguup siuarpallaartarnissani sissuertariaqassuaa. Nukannguullu niaqummillugu iserteriaraluarpaa målillu qulaallugit. Tassa taakkua qangatasuni G-44-kkormiut nukittunerunertik tassani takuteqattaartuarpaat, taamaammat aatsaannguaq oqarnertut aamma SAK naqqatigoortillugu ingerlanniartariaqarpaa iluatsitseqqeriassaguni. Aap, massakkut Tika Larsen. Saassussiniarsalerput. Tassa. Qanormigooq massakkut ulorianarluinnarpoq kisianni Knud Brandtimit. Ajornartorsiutigineqarneq arsaq tiguneqarpoq. Knud Brandt. Siumut. Paunangaatsiaq. Kisianni René Frederiksenimit arsaq unitsinneqarpoq. Karl Frederik ingerlalluaruttoraa qanormitaamigooq. Naamik, ingerlatiinnarneqarpoq. Dommeri straffersorinngilluinnarpaa. Maanngaanniit taamaappasinnginnami. Karl Frederik tigummiarpaa arsaq. Aaqqissoqqinnaarluni kingumut Nukannguamut. Nukannguup talerpiata tungaanut Ilasiannguaq Martinsenimut. Siumut Lars Peter Brobergimut. Arsaarneqarluni. Tika Larsen. Nukannguaq Zeeb. Avammut oriaraluarlugu. Iluatsippallaanngilaq Jens Frederik Olsen siumut. Nuka Karl Hansen aamma angumerivallaanngilaa. Tassa Nukannguaq pisariaqarpoq immaqa siuarnersartariaqassalluni G-44. Ilumut taanna massakkut piareeqqavoq, tassalu massakkut isertitsinissaa qularnanngitsutut immaqa oqaatigisariaqaraluarluni uniorpaa. Tassa kisimeeqatigilluinnaqqinnaarlugu isumaqarpunga. Taamaattoq isertissinnaagaluaraa. Taamaattoq isertariaqarput. Taamaalluinnaqqinnaarput aamma nalitoorujussuanngorsinnaapput tamakkua isertinngitsoornerit periarfissat taama ammatigisuani arriillisinnerani takusinnaavarput. Tassa Steve Broberg målmandi kisinngorulluinnarlugu aajuna akornusersorneqanngivilluni. Målit uniorai. Tunilluarneqangaarluni Maasinnguaminngaanniit. Taava aamma SAK massakkut paarlaasseqqippoq, iserpoq Nuka Johansen. Anilluni René Frederiksen. Karl Frederik Grønvold. Lars Peter Pisiannguamut. Indkast Qeqertarsuarmiunut. G-44 Qeqertarsuaq ukiuni tulleriiginnarni sisamani finalerundemi annguttarpoq. Angusarisartagai ajunngitsupissuupput. Siorna nummer 4-nngorluni. Assorujussuaq Tika Larsen uani isumaqarpunga annikigisassaanngitsumik SAK-meersup akersuunninni takutikkaa. Ikiorluarneqartuuguni tuniorarneqarluarluni qularnanngitsumik assorujussuaq, taamaalluinnarpoq Nuka Karl Hansen. Ulorianartorsiortitsisagaluartoq. Aamik. Tassa tunuaniit nusuppasikkamiuk uani. Nutsuunerit taamaattoq akisusinnaapput issuartariaqarlutillu. Sualummi felti avateqalaannguaniikkaangamik. Massakkut minutsit 80 arsarneq ingerlareerpoq. SAK. Siumoorissoq qeqqata tungaanut. Tassersuisut eqquinnarlugit Jens Frederik Olsenip paqikkaluarpaa. Tassa minutsit 10 unamminermik taamaallaat amigaataapput, massakkut G-44 marloriaqqalluni siuaqqavoq. SAK ataaseraqqasoq. G-44 unittuuseqqavoq, tupinnanngilaq, kingorna avataaninngaanniit nilliasorujussuugami. Tika Larsenip tuneriarneqamisaraluarpoq. Tassa ajunngivissumik isuatigik saassussigaluarput qeqqanoorlugulu. Tassa taakkua taamatut saassussisarnerit ulorianarluinnartuupput, isuaninngaanniit saassussinerit ilumoorinnginnerit målmandimut isiginninnermut annikinnerujussuusarami qeqqatigut saassussinermut naleqqiulluni. Tassa målmandimut takujuminaatsorujussuanngortarami kikkut tunuata tungiminiinnersut imaluunniit tunuminiinnersut. Aamma takusinnaavara massakkut Nukannguup ilani siuarpallaarnaveersaarnissaat kissaatigigaa. Tassa marloriaqqanertik illersorniassallugu massakkut aalajangersimarpasipput. Tassa 2-0-imik siuaqqanerminni siuarteqattaalerneq taanna immaqa pisarineqassutigitsiarpaat. Isertoq arsarluarivippoq. Arsarluarivippoq, ajoraluartumik aamma uppitippaat. Niaqqumikkut attoqillakkamik pissinnerminni. Neriussuugut annissanngitsoq. Tassa oqaatigisariaqarpoq maani taamani unammersuartoqartillugu isumaqarpunga sillimaniarnerit pitsaanerusariaqartut, ukiorpassuarni massakkut timersorneq manna ingerlanneqartareerpoq. Immaqa aaqqissuisuninngaanniit tamakkuninnga passisilluarsinnaasunik ajutoortoqartillugu peqartartuuguni, soorunami klubbit tamarmik tangajasartuisartunik imaluunniit nakorsanik peqarsinnaanngillat. Tassami ilaa malittarisassat malillugit unammersuarneq akisussaaffigineqarpoq, Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianinngaanniit aaqqissuisut. Aaqqissuuttagaat taakku allaanerulaartuupput, kisianni tassa sillimaniarneq eqqarsaatigalugu nalunngilara aamma maani sinaani portørini piareeqqasoqartoq akiutinillu. Tassa maluginiarpara ippassaq aamma ikiuulluartoqartoq annertoorneratigut aamma. G-44 aamma periarfissarsilluavikkaluarpoq. SAK. Ilisiannguup. Qanorsup atuassinngilaarpaa. Laban Berthelsenip siumoriaraluakkani iluatsilluanngitsoorpaa. Jens Frederik Olsen avataata tungaanut. Kisianni tassa iluatsinngitsoorpaat ukua inummiit inummut aamma akiorsuunnermik nakkittuulaakasiugami G-44-kkormiut. Indkast G-44-mut, Gideon Kleist ilummut nalutissaaq. Aatu Løvstrøm. Siumut Maasinnguamut, Maasinnguup Karl Frederikimut. Isumaajunngilluinnaraluarpoq. Siumut. Nuka Karl Henson. Kisianni sioqqutsippoq. Ortustok. Ungasilinngaanniit kisissinnarlugu. Aatup naamik. Tassa taanna aamma nummer 8. Tassuuna Nuka Karl imaluunniit Laban Berthelsen aamma uani isumaqarpunga unamminermi takutitsilluartorujussuusoq. Anginngitsunnguugaluarluni, tuattunnguugaluarluni, tunniutiinnarusuppasinngitsorujussuaq. SAK-mut annertuumik aamma sunniuteqarluarpoq. Pitsaviuvoq, ilumoorputit, pitsaviuvoq. Ilumut uggornaqaaq sapaatip akunnerinaa sungiusarsimammata. Tassa taamaalluinnarpoq. Aamma isumaqarpunga taamaakkaluartoq massakkumut takutitsilluartut. Immaqa oqaatigilluaannaraanni Kununnga taama akiulluartigisinnaanissaat ilimaneqarsimanngikkaluarput. G-44 ippassaq aamma takutitsinera aallaavigalugu. Tassa. Taamaakkaluartoq assorujussuaq SAK arsarluarpoq. Tassa ippassaq G-44 ajugangaatsiarnikuunerata kingorna qularnanngitsumik SAK-p aamma immaqa taama naammaqqartigisutut oqaatigineqarsinnaasumik maani peqataaneranni ilimagisamiik allaanerusumik arsarneq inerneqarniarunarpoq. Jens Frederik Olsen siumut kisianni sakkortunaarlugu målmandip Kunuup Franzip ajornartorsiutiginagu tiguaa. Tassa minutsit tallimat inulaarlugit massakkumut arsarnerup naammassinissaanut amigaataaginnalerput. Tunioraanni G-44 ingerlataa massakkut takuneqarsinnaanngilaq. Tassa taamaakkami. Siuaqqallutik immaqa eqqissiniarnerulaarsinnaagaluarpoq arsaq tigumminiarnerullugu. Tassa anden halvleg, første halvleg naammassilivissoq. Tunioraappas kusanarluinnartumik, kusanarluinnartumik. Susoqarpa? Maasinnguup kingoqqutsigaalaartumik arsaq angumeriarlugu. Sakkortungaatsiartumik singerneratigut toqqivaa uani arriilluta sinnerani takusinnaasarput. Aajuna arsaq peereeraa. Tassa kingoqqutsilaangaatsiarluni. Immaqa kukkuallaassanngilagut oqassagutta kajortumik tunineqarnini nuannaarutiginnartariaqarpa sakkortungaatsiarami. Annersingaatsiarunarpunga neriussuungajussanngitsoq. Aamma ilaatigut ilungersorluni taama piniarnani taamaalisoortarneq ajuusaarnartarpoq. Kisianni qujanartumik nikuilerpoq. Neriussuugut annerusumik akornusersimassanngitsoq uani passunneqarnerata nalaani takusinnaavara G-44-kkormiut oqaloqatigiittorujussuit soorunami pisariaqarami minutsit sisamat missaat amigaataagaluartoq qanoq ililluni 2-mik imaluunniit marlunnik måleqqanertik SAK-llu ataatsimik måleqqanera taanna illersorniaannarsinnaanerlugu taanna annertuumik eqqartorpasikkaa malunnarpoq inissinneq qanoq ittoq inissiffissarisimasariaqarnerlugu oqaloqatigiissinerpasippaat. Massakkut avataani takusinnaavugut kissassortut tulliani arsartussat Nuummiuinnaat pissanganartorujussuupput. Malinnaavigissallugu. Tassa taamaalluinnarpoq taakkunani unammisussani qularnanngitsumik ajugaasuat semifinalimi qulakkeerinnittussaavoq. Tassa Otto Lund, SAK, siumut. Siumungaatsiaq aamma aqillaqqittukasiugamiuk Nukannguaq Zeeviup tassa. Pisarnermisut. Zeeviup Lars Peter Broberg. Qinerilaariarluni avammut Nukaaqqilu Brobergimut. Aamma qinilaariarluni ilummut. Avataani Steve Broberg. Steve Broberg uniullattaarnini taarsertariaqarpaa kusanavimmi. Iluatsinngilaat. Ei. Aamma kingusinaangaatsiartumik. Suu, piareersutut iseqqoqanngikkaluarpoq. Inortulaaramiuk. Mianersoqqussut Lars Peter Brobergimut. Mianersoqqutserpaalunnguit massakkut uani tunniussuunneqarput. Tassa taamaappoq. Soorunami tupinnanngitsumik immaqa G-44 soorunami. Taanna siuaqqanertik aamma ilungersortik illersorniarsarivaat. Otto Lund, siumungaatsiaraasiit. Ei, Nukannguaq Zeeviup. Oo! Ei! Periarfissarujussuarmik SAK tunineqarluni. Suli, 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 suli. Tassa isumaqarpunga uani SAK uggorisariaqartumik. Isumaqarpunga. Tinngitsoorpaa aammalu uani frisparkiliortoqarpoq. Otto Lundi aamma pissusiluttuunnginnami taama periannginnini uppernarsarluni talini qullaqqavaa aamma qujanartumik akornuserneqanngilaq, akornusertoqanngilaq aajuna arriillisinneraani isumaqarpunga sukkanerulaartumik tooriarneqarsimaguni SAK-p isertissimasinnaagaluaraa kisianni tassa Knud Brandt målmand, G-44 målmandiata atorsuulluarnermigut isertitsinissaagaluaq pinngitsoortippaa. Puha, ala, angutingajavipput, målmandi aalalleraallartillugu. Taamaalilluni arsarneq suli 2-1-imik. G-44 siumoorpaa. Toq. Jente. Jaane, G-44-mut massakkut tassa minutsit 90-it tassa ingerlareerput, nalunaaqutarput malillugu dommerip ilassutigisaa kisimik tassa amigaataaginnalerpoq arsaannerup naammassinissaanut. Steve Broberg. Jaane, G-44-mut. Steve ilummuusaq. Qeqqaniippoq angusuukullassuit. Qanormigooq. Qeqqanut. Naamik qangattartinngilaa. Aamma iluatsippallaarnagu. Idiot. Gideon Kleist. Hans Frederik. Avammut Steve Brobergimut. Minutsini marlunnik dommeri ilasisimasoq takusinnaavarput. Minutsit marluk. Tassalu pulje 1-imi unammisuni massakkut G-44 SAK-lu unamminerat naammassiliivippoq. Tassa aqagu arsarneq pissanganartorsuusoq massakkut aamma G-44 naapilerunik. Tassani normu 1-inngunniortussuassagamik. Tassa taamaalluinnarpoq. Namminneq qanoq inissinnissartik semifinalimut aalajangiinnartussaassagunarpaat massakkut. Tassa minutsi ataallugu amigaataalerpoq. Steve ilummooraluarpaa kisianni SAK-miunit saaffigineqarluni. Indkast SAK-mut. Tassa sekundit 30-innaat amigaataalerput. Uani nalunaaqutaq malillugu dommerillu ilassutaa takusarput aallaavigalugu. Siumut. Nukannguaq Zeeb. Kisianni toqqilluarpallaarnagu kisianni Maasinnguup siulliuffigeriataarpaa Otto Lundi. Qeqqanut kisianni SAK-mut tiguneqaqqippoq Jens Frederik Olsen. Tassalu. Otto Lund siumut tassalu ullumikkut arsaannerit pingajussaat naammassivoq oqarsinnaalerpugullu pulje 1-imi G-44 semifinalimut qulakkeerlugu 2-1-imi ajugaanermikkut SAK-mut angupput taassuma aapparalugu aamma ullumi arsarnermi siullermi ingerlanneqartumi ajugaasoq Kussak nammineq arsaattarfimmini unammisuusoq aapparalugu semifinalimut ingerlaqqipput, tassalu aqagu G-44 Kussallu nammineq naapinnerminni kina siuttunngussanersoq nammineq aalajangiinnartussanngussavat, kisianni uani G-44 målertarinnermigut pointeqatigiikkaluarlutik Kussallu massakkut puljemini siuttuuvoq. Tassalu tullinnguullutik arsartussaapput, immaqa uani unammersuarnermi ilimagineqarnerpaasut suli maannamut B-67 Nuummioqatitillu IT-79, tassa pissanganartorujussuuvoq, anguniunnermi Sisimiuni ingerlanneqarnikuusumi IT-79 B-67-imut ajugaanikuugami, nalunanngitsumik B-67 aamma akiniaarusussuseqarluni massakkut unamminertik ingerlanniartussaassuaat. Aammaappoq. Taamaalluinnarpoq, tassa taakku aallartinnginnerani massakkut unillatsiassuugut. Tassa. Uanilu mikrofonia. Tassa SAK-mi Jens Frederik Olsen taanna immaqa pissusissamisoortutut taasariaqarpoq, arsarluarnerpaasimasutut uani toqqarneqarpoq, tassalu massakkut unikkallarlaassuugut.